Alhamdulillahi, baadiŋolu, Ala tentu. Ŋa kibaaroo miŋ soto ko Halimatu Sow, miŋ ye a loŋ ko UDP la député kotoo le mu, nuŋ Lower Saloum miŋ loota, anduŋ a la loo kono ŋa miŋ kalamuta karte kese 300 wo le soto. Compare to na kansuloo miŋ faŋo loota, wo maafaŋo la karte kese 1000 ɲoŋ soto. Woto n ka miŋ je a la kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti, moo taa te noo la. Ka intaani miŋ ke, n ka a je le ko, haa, alhamdulillahi, dammaa le ka taa. Wo la niŋ sonowolu, n be ali fee ɲoo la nuŋ saayiŋ. Baadiŋ fuloolu, Sow Kundaa, ali bi taa de. Muŋ ne be keeriŋ, ka muŋ ne be keeriŋ, muŋ ne ɲiŋ kodoo buka soto. No duniyaa maŋ jari a la. Hadamadiŋo si ke fooroo ti. Si la fooroyaa kanta. Ndeysaan, a keta masiiboo ti, a keta dooyaa ti. I ka taa moolu kono miŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ ko wolu faŋo la moolu be i kono, i ko i be bataariŋ. M bee ŋa a loŋ miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, kuwo bee be koleyaariŋ. Tiyoo miŋ ye a loŋ ko bolonkononkoolu jamaa ka atelu dookuu, anduŋ wolu jamaa ye karte dii Barrow la, hani i bataariŋ, be koleyaa kono, ite ka muŋ ne ɲini NPP, i be muŋ ne soto la noo jee? A jaahala warata so, woto a balfa warata, bari UDP ŋa miŋ kalamuta, Ala be a seneyandi kaŋ ne, wo le mu ka a filter janniŋ m be a fo la 2026, naafikoolu bee be bo la jee le. Bee si a kalamuta wo ɲaama, ɲiŋ Halimatu Sow, a maŋ ke UDP la executive member ti. Standard ye faniyaa le fo. Anduŋ minnu ye a fo i fanaŋ, wolu fanaŋ ye faniyaa le fo. A maŋ tara UDP la executive member le kono. Wasalaam.